Nah, nih tadi jangkrik kita mau ngasih makan burung dulu. Tuh kaki udah dicopotin. Nih mau buat kasih makan burung dulu. Nih. Nah, ini dia si Ijo. Halo Ijo. Tuh, ini burung kesayangan aku ini. Yang tempo hari sama si Fadil mau dilepasin katanya. Wah, bisa berantem lepasin Fadil bilangnya. Ijo, kita udah sekian lama Jo ya, berdua Jo. Ya, tidak ada yang bisa misahkan kita Jo. Papa Instagramnya buat bakso. Kenapa ngasih makan burung di ini? Belum direkam, belum dikirim. Aku disuruh promoin baksonya sama Fadil. Ntar pada datang ya, biar rame. Banyak makasih.